Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иақәу ашколтә форма дахцәажәо иҳәеит, уи абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рҟны ишалагаламыз. Аха иааиуа аҵара шықәс ҿыц инаркны, аҵара аминистрра иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, 155 школ рҟны аинтернатқәа уахь иналаҵаны иалагалахоит иақәу аҵаҩцәа рформа. Абраҟа аминистр иазгәеиҭеит акыр шықәса зхатә форма змоу ашколқәа ԥсахрада ишаанхо. Ара иаҳҳәарц ҳҭахуп, ари ала хықәкыс иҳамаз аԥхьаӡа иргыланы, иахьа ахәыҷқәа уанрыхәаԥшуа, еиҳарак аиҳабыратәи аклассқәа рыҟны аицлабра ыҟоуп, еиҳа аӡәы еиӷьны деилаҳәоуп, мамзаргьы имаҭәа ахә дууп, уи ҩыза саргьы исҭахуп ҳәа аҭаацәа рахь ахәыҷқәа абас аҳәарақәа аныҟарҵалақәо ыҟоуп, уи аҩыза агәаанагарақәа ирацәаӡаны иҳаҳахьеит араҟа ҳаҟоижьҭеи. Убри азы абри зегьы еиҟаранатәуеит, еицырзеиԥшу амаҭәа аныршәу, насгьы иагьыԥшӡоуп, ахәыҷқәа зегьы иԥшӡаӡа, еиԥшны ианеилаҳәо. Ҳәарада, аҵара шықәс ҿыц анааигәахо, аҭаацәа ирызцәырҵуа зҵаарахоит рхәыҷқәа реилаҳәара. Иақәу аформа алагалара иабанӡазнарҳауеи аҭаацәа рхарџьқәа, мамзаргьы уи иартәо ахәԥса ԥсахрада иаанхоу? Аминистр убасгьы абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аамҭа ыҟоуп, аҭаацәа дара ирӡахуама џьара, мамзаргьы иаҳа ахә ахьымариоу иааихәома, аҳәара ҟаҳҵар ҳҭахуп, иара ҳара Аԥсны, нас, иҳамоуп аӡахырҭақәа, иҟалозар, адәқьанқәа рҿы изларҭиуа аасҭа иаҳа еиҵаны ирзыӡахуа иҟазар, уи зынӡа ибзиан, аха уи знапы иану, нас, дара аҭаацәеи ашкол анапхгареи роуп. Ашьаҵатәы акәзар, аҵаҩы иара еиҳа игәы ззыҳәо ааихәоит. Аимаақәа ралхраҟны ԥҟарак иҭагӡаны ақәныҟәара аҭаххаӡом ҳәа азгәеиҭеит Адгәыр Какоба. Аха аминистр иалкаан далацәажәеит социалтә ҭагылазаашьа лаҟәу аҭаацәа рхәыҷқәа ашкол ахь реилаҳәараҿы ирзыҟарҵо ацхыраара атәы. Ашьаҵатәы азыҳәангьы иаҳа дара ирзыманшәало аимаа алырхыр ҟалоит, аха нас иара еиццо иҟазар иаҳа иԥшӡоуп азыҳәаны, абри шьаҵатәык абри аҩыза шәышьашәымҵар ҟалаӡом ҳәа ҳара иҳазҳәаӡом. Иҟоуп ауаа, нас, дара рфизиологиа шыҟоу ала иаҳҳәап, даҽа шьаҵатәык шьазҵар злымшо иаҳа итатоу аӡәы иқәнагоуп, даҽаӡәы иаҳа даҽакы инаалоит. Убри аҟнытә уаҟа ус ақәыӷәӷәара ҟаҳҵар ҳҭахӡам. Ареспублика азеиԥшҵаратә усбарҭақәа рҟны актәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рзы иакәу ашколтә форма алагалахарц азы аминистр иусԥҟа азин мчра аиуеит 2018-2019-тәи аҵарашықәс ианалаго инаркны. Аусԥҟа анагӡара ахылаԥшра аҭара лнапы ианҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Чингелиаԥҳа. Аԥсны аҵаҩцәа рзы иакәу ашколтә форма алагалара хықәкны иамоуп адисциплина арӷәӷәареи, амаҭәа аныҟәгара акультура алааӡареи, ахәыҷқәа рцәамаҭәа аиԥшымзаара аҽацәыхьчареи. Наала Каҩԥҳа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра.